No i znaleźliśmy wyjątkowe miejsce, tak właściwie jedno z najważniejszych na dzisiejszym targu. Kim jesteście, co robicie? Przedstawcie się. Cześć, jesteśmy Fundacją Kundelek. Co robimy? No adoptujemy psiaki, zapewniamy im super warunki i szukamy super domów, ale to wszystko dzięki waszemu wsparciu. No, bardzo się cieszymy. A gdzie można was znaleźć i zobaczyć te psiaki na co dzień? Mieścimy się pod Sochaczewem, jest to miejscowość Iłów. Godzinkę od Warszawy, także zapraszamy. Samochodem do nas dojedziecie bez problemu. No słyszeliście, nie ma daleko, a zaraz pokażemy wam te cudowne psiaki, które można tu złapać. A tobie bardzo dziękuję. Dzięki. Jaki szczęśliwy piesek! No chcę tylko adoptować. A kuku! A za co siedzisz? Za niewinność.